Светлана Емельянова нуналлы быдэ кубиста рассада вылэ ву кисьта. Теплица 30 сотка музъем вылын интыяськемын. Будэто пӧртэм выжы кубиста. Апрель толэзе кизиськом, мае бусые потӥськом. Ву кисьтӥськом, удобрениен подкормитӥськом, жуг-жагзэ утялтӥськом. Теплицаысь бусые. «Надежда» кооперативын кубиста мерттон уже выль техникаез куто. Озьы трослы капчигес луиз, верало ӧнерчиос. Азьвыл аръёсы та уж киын быдэсъяськиз, нош али ваньзэ та пичи трактор лэсьтэ. Рассадамы кызьы кассетаын 144 луэ ке, отын, может, 1 процентэз-а или яке, может, потӥсьтэмез вань, а так ке ваньмыз потэ. Пока будэтӥськом ай, бергес кизьмы бере, вуэмын рассада вылай быдэсыклы. Раннийзэ но позднийёссэ мерткылӥм ни. Али кылизы на среднийёсыз. «Надежда» кооперативлэн 400 гектар кизёно-мерттоно музъемез. Со пӧлысь 48-аз кубиста но кушма мертто. Татын пудо уг вордо бере, табыш будэтэм емышъёсынызы потто. Татарстанэ, Пермие, Башкирие но мукет улосъёсы вузало. Поттэм уксёен выль техника басьтыны быгато. Одӥгез — ву кисьтан машина. Тани та поливной машина басьтэм бере, урожайность сразу будӥз. И выль технологиен поттӥм. Теплицаын тани капельное орошение лэсьтӥм, мелкодисперсное орошение. Тани картошка мертто али милям пиос немецкий сажалкаен, сразу пазиське отчы препарат против проволочника, препарат против висёнлэсь. Одӥг кылын, та трактор ужез трослы капчиятэ. Картовка 12 гектар вылын мертто. Олег Александров выль техникаен палэшаса гинэ ужа, но шуг-секытэз вань ик. Тани та техникалы кидыс кулэ, чылкыт кидыс. Тани луэ удо кидыс ке, тани сое ложечкаослэн моментально ӵемыны. И картошка уг тубы ни, усьтыны кутско. И постоянно кутске сюзян, сюзян, опять ӝегатскон луэ. Пичи Пурга ёросын 80 процентэз картовказы мерттэмын ини. Озьы ик ӝоген мукет бакча емышъёс но мерттэмын луозы. Куазь гинэ медаз люкеты. Кылем арын Пичи Пурга ёрос гектарысьтыз 15 центнер ю-тысь октӥз. Туэ 20 центнерлэсь ятыргес луоз шуыса витё. Котькуд гектар му вылэ 5 центнер удобрение поттэмын. Кык арзэ ини фермаосысь кыедэз но бусыосы пазяло. Туэ куазь вуиз туж умой вуиз, бусыос вуизы вакытаз. Ӧжыт гинэ вис карылӥз зоръёс, но малпасько, со урод ӧвӧл, только умойлы гинэ, малы ке шуоно, зор со ноку но уг мешатьты гуртын ужась калыклы. Соин ик ужъёсмы мыно огсыр, малпасько, ваньзэ вакытыз быдтӥм, малпаськом, басьтом умой урожай асьмелы. Вероника Ваулина, Мария Векшина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.